Naibat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Yu Shimli a Dilek Si De ngu ai kasa shadum jahprang laika hta na, laika matsat matsat kaw na 10 du hkra hpe karang kachyan mat wa na nngai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen. Karai Kasang gaw wan hkrung nga ai hpun sinbum kata kaw na Mawshe hpe shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Chyoi pra ai Chyum daw gaw ndai shakut shaja ai lam a matu tutnawng e npawt nhpang tai wa lu nga ai. Dai shara hta shi ndai hku tsun ai: Egutu mung e nga ai nye a amyu masha ni a tsin-yam tsindam hpe ngai mu nga nngai. Shanhte hpe bungli galaw shangun ai ni a majaw, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe ngai na nngai. Shanhte a nni nkri hpe ngai chye nga nngai. Shanhte hpe hkye la na matu ngai yu hkrat wa ni ai. Dai majaw, sa wa rit, ngai nang hpe shangun dat na de ai, nga nna Pru Mat Wa laika daw kaba 3 hta ka da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw matsan mayan ni a ra kadawn ai lam ni hpe myit dum ai lam hpe ndai hku madun dan nga ai. Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe jahtau ma yang, shi gaw shanhte a matu hkye hkrang la ai wa shangun dat ai lam hpe e, Tara Agyi laika daw kaba 3 hta ka da ai hpe mung mu lu nga ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe na lu ai hta, shi a kashu kasha ni grau nna, ra kadawn nga ai ni a matu galoi mung myit dum nga ai Karai Kasang a myit masin kata de shang na matu hpyi shawn da nga ai. Dai jahtau garu ai lam hpe anhte nhtang ya ai rai yang, matsan mayan ni gaw anhte hpe ninghkap nna, Madu hpe jahtau karum na rai nna, anhte gaw mara lu ai ni tai wa na rai nga ga ai hte, Karai Kasang kaw na htingnut mat wa ai ni anhte tai na ga ai. Matsan mayan ni a masa lam ni gaw, shinggyim labau hta, anhte a prat hta, shinggyim uhpung uhpawng, mung masa hte sut masa ni hpe, nawku hpung hpe mung, galoi mung shadut ya nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni rai nga ai. Matsan mayan ni a hkala kaba hkrum ai myi man ni hta, mara n kap ai ni a nni nkri lam ni hpe mu lu nna, dai gaw Madu Hkristu shi nan nni nkri hkam nga ai hpe e mu lu ai lam rai nga ai. Dai hte maren, matsan mayan ni a myi man law law hta lam amyu myu hku nna byin pru wa ai lam re ai majaw, grau nna shanhte a matu tsun shaga ya ra ga ai. Ja wa nga yang, matsan mayan lam amyu myu nga ai, sut masa lam hta shinggyim uhpung uhpawng hta shingdu tawn da hkrum nna, shanhte a sari sadang hte atsam marai ni hpe n shapraw lu ai ni nga nga ai. Kyang lailen hte wenyi makam masham lam hta matsan mayan ai lam, htunghking lam hta matsan mayan ai lam, shinggyim nga pra masa hte n-gun atsam n rawng ai ni, shanhte hkum shanhte makawp maga, galu kaba wa hkra galaw na ahkaw ahkang n lu ai ni, shara n lu ai ni, lawt lu lam n lu ai ni, law law rai nga ma ai. Matsan mayan ni hpe karum shingtau ai lam hte, matsan mayan byin shangun ai shinggyim nga pra masa hte hkrang masa lam ni hpe yen seng kau na matu ga sadi jaw ai lam ni gaw, lai wa sai shaning tsa lam hku na wa sai rai tim, n hkum tsup ai ngu tsun mai nga ai. Ndai lam gaw, anhte shinggyim uhpung uhpawng ni gaw n rat pra ai lam law law hte masat da ai prat masa hte mung masa hpe e woi awn na matu ra sharawng ai majaw mung rai nga ai. Dai majaw, anhte chye na wa nna, matsan mayan ni a matu shakut shaja ai lam hta kalang lang grau nna n-gun atsam n rawng ai hkrit tsang hpa byin nga ai lam ni mung grau nna jat wa ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Ndai hpe yu yang, mungkan uhpung uhpawng UN gaw matsan mayan lam hpe yen seng kau na hpe yaw shada ai lam ni masat da ai bandung ni hpe hkap tau la let e tatut galaw ging nga ai, nga nna tsun da nga ai.